Baruku Seth, omwe aha barikukora omu katare okuruga omuri Katiri, nagira ngu abeebembezi bakanagaho omwanya ogu akatare ka Katiri akaayokiibwe kandi kakashiishwa abaheekyera aba ADF omu mwaka ogwa 1998 kyareetera abashuubuzi okukorera omu mwanya mubi. Baitu itwe aketu katale kanu sihali nayo kakalengekana yaku alire obururu bukahe bukahika ebasi basi bapimapima esyangoba ebataratara akatale ambu kakindihimbwa tukabya twabirikoma ebyabulireyo. Tuwithe ekitsibu ekya Nyamwamba kyabiribya kitsibu kutsibu situliminya nga tukisa ekyunza hatuti bakabugha ambu bakaleta etruck yikasahuhura Nyamwamba etruck yikayoghunzamu ebiro bibiri ibathwarayo eki nikitsibu tukakireka. Obwahati eki n'ekintu kimwe ekirikuberarikiriza kandi Muhindo Jamili omutuura owa Namuhunga nagira ngu enkuuto nazo ziri omu muringo mubi ekireteire eby'obushuubuzi byasiisikara oteireho na n'okushanga ngu amagara g'abantu gatuurira aha rutezo. Tuwithe enamuhuga engudo yabirisisikara omwana owepiki kukaghenda nayo inakuthinira thukayetagha enani engudo engudo akathuletera engudo neghumeme. Kisembo Joseph okuruga omu mwanya nigwo gumwe naagira ngu eibura ry'amashanyarazi riteganiise munonga abashuubuzi na munonga abo abarikukorera aha mwanya mukye oteireho na n'eibura ry'amaizi ekirikureetera emirimo etatambura kurungi. Aha tuketakomera se twatatunga amaghetse bakakomera bakatuletera eki tuwithe esyatapu esithimu eki ekyo kikanyilhuma. Ekyakabiri engudo thukasalha thwabanayo erisalha bahatulirayo hamabirihwa emyaka mingahi ithanu. Ekyakasathu sithuwithe masenyerezi ekipindi kyabirikwa. Arikuronda akaruuru omuri Burembia Division, Oyetsimbire aha ntebe eya Kasese Municipality, Kithura Francis, agizire ngu obwahati ebizibu by'abantu ebi nabimanya ngu kandi nibimwe aha by'akwija kukoraho arikugira ngu hariho nana enshonga ey'okukinga okwa Kilembe Mines ekireteire abantu baingi okubura eky'okukora. Ababezayaho bakanza special affirmative action abandu be Bulembya habwa ebindu ebibabirirabamu kusangwa emaini muyimana erunza obutuku bunene. Kikanza twamenya tuti abatawuti mibiri ni banene, abatawuti esyanga batwalire oku masukuru ni banene, abakanza eribana emibiri eyangabawathikya eyebyalha bandu thwabya bathunga esatifiketi kabutsira eribahohonia omu bupapura obwebiro bibiri eribakubakubania kwamalengekania kandi wanganabadirectingire wuthi baghende okwa sukuru ye government nge hub Presidential Initiative Hub eyiri e Mubuku eyikathwalha abandu ababusa Purezidenti n'abasomesa. Abatuura obwahati nibenda ngu babaase kutoorana abeebembezi abaraije kukora aha nshonga zaabo ezirimu ebintu eby'amaizi, eby'amagara, amashanyarazi ahamwe n'eibura ry'emirimo. Gashakwamate Isaac ahabwa Tayari West.